kui mõtlen, kus on minu kodu, ma mõtlen seal, kus mina üles kasvasin. Seal, kus lapsena olin ma koos oma perega. Seal, kus sai metsas mängida, jões ujuda ja sain oma eesti keelt õppida ning arendada. Ja seal, kus oli alati uusi sõpru leida, see on see koht, kus minu vana vanemad töötasid, ehitasid, istutasid ja kasvatasid, et mul oleks tore koht, kus oma lapsi üles kasvatada. Just nii, kuidas mind üles kasvatati. Kus nemad saavad mängida ning looduse iluduses olla. Seal, kus loomad käivad vabalt ja elavad inimestega harmooniliselt kõrvuti. Kus meie hea meelega jagame oma paksud metsamaad ja meie laiad väljakud. Metsas, kus saab vaikselt mõelda ja väljakutes, kus saab päikese kallistuses olla. Ja lõpuks seal, kus mõned head sõbrad on tagasi loodusesse läinud ja kus saame nendega uuesti koos olla. See on minu kodu.